Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mak. Mak mau juga dong buburnya. Cuman semangkok, Mak. Lu bikin bubur kacang hijau cuman semangkok doang. Tati nggak bikin, Mak. Tati beli di Bang Dedi. Mak mau? Pah, Papa tahu nggak sih dolar itu sekarang 14.000. Masa uang jajan Bobby segini-segini doang? Tambahin dong, Pak. Be. Gua lagi urusannya. I love you, Kong. I love you, kek. Kagak, kek. 10.000. Bang, sarapannya udah nih. Iya, bentar. Emang kalau jadi sales motor harus pakai parfum ya? Ya iyalah, kan mau ketemu customer. Customer apaan, Bang? Pelanggan. Oh, nanti Tati kalau punya pelanggan, Tati sebutnya customer. Ah. Kenapa ketawa? Lo kalau pakai kumis ganteng. Ya, makin celemotan. Ah, Bang. Kagak hilang, lu suruh cuci muka. Udah. Cemo. Sarapan dulu, Be. Iya. Wah. Minumnya. Makasih ya, Ti. Iya, Be, sama-sama. Sejak si Jamila pergi, baru sekarang gua ngerasain makan bener lagi. Endin, lu denger nggak gua ngomong? Denger, Be. Ngomong apaan? Sarapan bener lagi. Yang, sekarang jam berapa sih? 6:30, Bang. Pelan-pelan aja, nanti keselak. Abang takut telat. Tuh kan, Tati bilang juga apa? Tadi lu bilangnya keselak. Ini abang cegukan. Tadi Tati mau bilang cegukan, bukan keselak. Minum. Be, sekarang kopinya. Iya. Mantap dah. Ti, ntar sore lo ikut Babe ya ke rumahnya si Ojak. Oh, iya, Be. Piye toh? Ngapain ke rumah si Ojak? Mau gue kenalin sama si Tati, bininya si Ojak. Dia kan lagi banyak orderan tuh. Hah? Kali aja bini lo bisa bantu-bantu. Lo kan dagang juga baru mulai, Din. Penghasilannya belum bisa diandelin. Iya. Makasih banyak, Be. Iya, Ti. Lagi nggak nafsu makan ya? Ntar gua makan. Gerahong amat sih lu. Hati-hati ya, Bang. Semoga abang hari ini dapat rezeki yang banyak. Amin. Amin. Mah. Iya, Pak. Nih, Pak. Hati-hati yo, Pak. Iya, Mah. Mah. Tempat bekalnya nggak ada yang lain. Nggak ada, cuma itu, piye toh? Ya udah, nggak apa-apa, Mah. Papa jalan dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bur! Cang hijau! Bang Ojak. Wah, Bang Ojak rapi sekali. Mau kemana? Saya mau kerja, Pak. Bang Ojak udah dapat kerja. Kerja di mana? Pak, maaf ya, saya lagi buru-buru. Oh iya. Sampai ke depan ya bareng. Ayo. Bang Ojak cegukan. Iya, Pak. Bang Ojak, menurut buku jurnal kesehatan yang saya baca. Pak. Iya. Saya lagi buru-buru, ngebahas bukunya ntar aja. Yuk. Bapak! Kok bunga ditinggal sih? Bur! Cang hijau! Bur! Cang hijau! Bur! Cang hijau! Bur! Tat! Bubur kacang. Iya, bentar ya, Bang. Tambahin dong, Bang. Tambahin dong. Iya, gampang. Ya, dikit lagi, Bang. Ini udah nggak muat. Tati ambil mangkok yang lain ya. Ya, bangkrut gua. Nih, makasih ya. Sama-sama, Tati. Bur! Cang hijau! Tis, ingat kalau ada penumpang giliran gue. Iya Pur, nggak usah diingetin. Saya juga udah inget. Kali aja lu nggak inget. Palingan saya lupa. Terima kasih Bang Ojak. Mas Sofyan, kagak usah. Kan saya lagi nggak ngojek. Serius? Ini terima kasih banyak Bang Ojak. Saya doakan semoga pekerjaan barunya sukses dan lancar. Amin, makasih Pak. Jangan lupa kalau bisa tiap pagi lewat rumah saya. Makasih ya. Ya. Ya Pak, kamu mau berangkat kerja ya Jak? Iya Tis. Jak, gue doain mudah-mudahan lu bisa jualan motor. Ya, motor, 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 1003, 1003, dibeli, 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 dibeli. Mumpung ketemu motor, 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 motor. Bibir lu no offside. Ya, motor, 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 dibeli, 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 dibeli. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mak. Mak mau juga dong buburnya. Cuma Cuman semangkok, Mak. Lu bikin bubur kacang hijau cuman semangkok doang. Tati nggak bikin, Mak. Tati beli di Bang Dedi. Mak mau?